Нека дикен сарни не значи телекому на шуторизани, дека сасо кер гема да во организиримо, авдија значи семко там присутно, а кари Костајковци, заедничко значи амен аке опратенико, сар не со сем здружиме, сасо требало значи, а да вас океди салило, са предан гемне авдија значи акате. Амен со диклема кова су тврди гемне ко там, страшно е гудбути кои со на поширина никаска кова со случим гапе ненге акате, ме само шајте препорачинав и препорака е на Ардундара Катаркозон со Шунгемна, буд потребно ленгета не храна ко моменти. И храна со шај, значи те сдружи на мен, пало ни се одиве, те поможи на мен, значи повтор на Кале Нардон. Сасо до Неринге, значи од пазарчија, о бизнесмена така на тему, организир ми општина, од Платенико, сари не значи со требала, са ало, значи ко право тана катем дедот. Ай.